Çok katlı, sahte kontrollü kupür tanıma makinesi. Marka Sahte, model e-Hunter 2.0. 10 para birimi vardır, 20 para birimine kadar farklı kombinasyonlarda para birimi yüklenebilmektedir. Makinede çift cız sensörü bulunmakta. İmaj ile sahte kontrolü yapıp kupür tanıyabilmektedir. Aynı anda makinede bulunan tüm para birimlerini saydırmak mümkün. Sayım yaparken sahte kontrolümüz de yine çalışmaktadır.